on hallikaks toonud. Tallinnas Mustamäel Vilde teel on juba oma 40 aastat elanud Hildegard Pruuden. Hildegard on pesuehtne daam. Ja seda sõna otseses mõttes. 85-aastane proua ei lahku kodust iial meikimata ja riietub stiilselt. Ka tema käitumine on alati välja veetud ning viisakas. Ehk ühel päeval viimaks lootuste lae viib kirja, kus armastus sul. Hildegardi lahutamatuks kaaslaseks ja sõbraks on 11-aastane kuti. Spanjeli ja puudli segu kutsa nägi ilmavalgust 2000. Aasta 24. Veebruaril Raplamaal. Hildegard armus karvakerasse esimesest silmapilgust. Ka kuti vastas samaga ja Mustamäe kandis liigubki nüüd juba aastaid daam koerakesega. Nii nad suures üksmeeles oma päevi jagavadki. Mõned nädalad tagasi tungiti aga neile kallale. Suur Berhardin ründas kodulähedases pargikeses kutit. See koer hakkab siia poole tulema pea maas, nagu koerad hiilivad niimoodi. Ja ma hakkasin kartma, võtsin oma koera sülle, aga kukkusin. Ja nii oli see koer minu koera kallal. Algus ammustas kaelast, ma ei saanud teda kuidagi kätte. Sealt tirisin ja tagusin ja karjusin. Peremees oli seljaga ja absoluutselt ei reageerinud millegiga. Mina ei näinud igatas. Ja kui ma sain koera kätte, hakkasin minema, siis ta oli pikali maas. Ja mina veel küsin, et miks te siis oma koera lahti hoiate, kui ta nii kuri on. Siis ta ütles, siis vini tema daam. Vigastused olid rängad ja palju polnud puudu, et kutil oleks oma 12. sünnipäev nägemata jäänud. Vanaproua kiire ja hulljulge tegutsemine päästis koerakese elu. Hirm oli suur naaval. Oi! Ma olin mitu päeva sokeeritud, pea valutas ja kui ma mõtlesin sellele, siis lihtsalt õudne niisust asja ei taha läbi elata. Vähemalt sain oma koera kätte, aga no ma ei olnud ju kindel, kas ta elama jääb. Ta oli nii verini ja nii katkin, et jube. Hildegard kutsus oma lapsed appi. Kiiresti viidi verest tilkub ja nõrkenud kuti tohtrimanu. Kohale jõuti vaated viimasel sekundil. Tal sõna otseses mõttes rippusid siit selle koha pealt soolikad välja. Tõsi küll rasvik kaitses, et päris sooled ei tuleks. Aga palju hullem tegelikult ja eluohtlikum oli siin kaela peal. Siin oli hästi pikk haav, siin oli 7 sentimeetrine haav. Ja see ulatus kaela lülide vahele juba. Et lihased kõik olid puruks rebitud. Noh, ime, et ta üldse nagu käis, et tal närvid olid terve, et see oli täitsa ime. Ja kõigele muule lisaks kutil on hästi tugev südamepuuduliikus, et kuti narkoosi panek oli väga suur risk, et üldse nagu narkoosist välja tuleks. Ta oli verd kaotanud, ta oli nõrk, ta oli šokist, ta oli tugev põletik ja lisaks veel südamepuuduliikus ka. Aga kuti oli väga vapper, elas kõik need lõikused irjust üle. Kui tihti aga loomaarsti taoliste koerte kismade tagajärgi üleüldse lappima peavad? Eriti karm oli muidugi eelmine talv, kus lumi oli kõrge ja siis ikka massimõrvad käisid, kus koerad rändasid üle aedade, murtsid päris korralikult, keda päris maha, keda siis räsisid väga korralikult. Väikse koera jaoks lõpeb asi ikka traagiliselt. See ei ole midagi teha, see on lihtsalt, kes on suurem, selle on rohkem õiguste ja mitte midagi pole teha. Tõesti väiksed saavad rohkem räsida. Ja noh, ekslik on arvamus tihti peale, et väiksed ise põhjustavad seda üldse mitte. Et tihti peale ikkagi suur loom on agressiivne, ta tuleb ründama, ta läheb edasi, et väike, noh, kui oma aias eriti on, ei ole nagu see küll teemaks. Suured koerade, väiksed koerad, kutsikatel, kellad kaelas. Vilde tee 104 majakese taga asuva pargi kõrged männid on nii mõndagi näinud. Koertegismad pole seal sugugi haruldased. Toosama Berhardini volask on ka varem teisi koeri kimbutanud. Näeme ja hirmuga tuleme välja. Mis koer see on? Hästi suur ja hästi vana papi, kes väljas käib taga. Ja ta on lahtiselt tal täiesti. Ja kui ta veabki teda seal nööri otsas, siis see koer on palju suurem, tal on palju... No. Palju rohkem jõudu kui selle papil. Kui ma olen tast eemal hoidnud, ta käib küll selle, laseb koera lahti, vanamis käib tõssad, tässest koerast jagugi, aga mina ei tea, nii kui teiste peale pole läinud, aga ma kartsin, see oli emane ja meie koer oli ka emane, ühe koera närisid katki, mis ma pidin tegema, pidin hirmuga eemal minema. Hildegard Pruuden pöördus abisaamiseks Tallinna munitsipaalpolitseisse. Berhardini omaniku nime ta ei teadnud ja sestap soovitati mupost memmekesel jalga puhata ja neid tühja tähjaga mitte tülitada.
Hildegard on aga kange kui Saaremaa kadakas ja otsis tapja Berthardini üles. Selleks osutus ta oma naabrimees, 104. majas elav Valeri Brell. Hildegard andis sellest mupole teada. Tolkusest siiski polnud, sest Valeri süüdistas rünnakus hoopis kutit. Mupokad lendasid see peale hoopis 85-aastasele memmekesele turja ja ehmatasid ta soolasambaks. Te kartsite täitsa siia täna tulla, tulid ainult koos meiega, mille pärast? Ma kartsin selle pärast, et nad olid nii kurjad ja nii halvasti mulle ütlesid ja lubasid mind kriminaalselt vastutusele võtta ja ma ei tea isegi. Mille pärast? Mina ei tea, et mina valetan. Mida ma valetasin, ma ei tea. Suhtusid teisse väga üleolevalt ebavisakalt, jah? Jaa, väga ebavisakalt. See ei olnud üldse inimlik käitumine. Niisugused inimesed ei tohiks üldse töötada teiste inimestega koos või üldse nüüd vastu võtta. Hildegard Pruudeniga suhtlesid mupo peainspektor Mihkel Kalju Tammeveski ja vaneminspektor Enno Vaiksaar. Teie küsime jooks midagi. Küsin küll, ma juba küsin. Mis probleem teil oli proua Pruudeniga siis? Pöörduge meie ameti juhataja poole. Vana prouaga ei olnud üks meelele, lubasite vangi panna krimmasja algatada, jah? Mind ameti vangi ei pane. No huvitaval kumbel munitsipaalpolitsei ametnikud näitasid üles praegu tohutud julgust kaamera sisenedes. Kõik lahkusid ruumist ja me võime siit võtta ükskõik, mis paperit tahame. Nad soovitasid intervjuu võtta mupo peamajast. Seda ka teeme. Mis ajast siis mupo kriminaalasju algatab? Kas nende asi pole ikka koerakaka koristamata jätmise eest rahve vorpida või bussi enesid püüda? Loomulikult on see lubamata ja minul on tõeselt häbi ja piinlik praegu siin neid vastuseid selles osas anda, et ametnikud on niimoodi käitunud ja sellise tunde inimeses põhjustanud, et siin kohal minu suure vabandused selle inimese ees munitsipaalpolitsei ameti nimel ja ma loodan, et minu ametnikud võtavad sellest õppust ja selliseid juhtumeid enam ei esine, et ma ei tahaks, et minu kõrvu sellised jõuavad. Kord oli mul üks koerakrants, küll oli temaga üks tants. Nii palju siis mupost. Tuleme aga oma koerajama juurde tagasi. Ja läheme küll aga 7-aastasele Berthardin Brunole ning tema 77-aastasele peremehele. Valeri Brell on väärikas ja võtab meid viisakalt vastu. Ka Bruno on leebe ja sõbralik kui emme pai. Edmismatka. Ja näis. Ну, какая собака выдержит, ну? А так вы сами видите, она абсолютно спокойная. Minu koer oli rihmatas, sest ma bussi pealt tulin, bussi pealt ei saa üldse ilma rihmata koeraga olla. Siis ma tulin siit edasi ka, et rahvas, tema on üldse niisugune vaikne, ta käib ilusti mu kõrval rihmatsas ja ega ta ei ründa mitte kedagi. Hildegardi poolt paksuks söödetud ja Jaakal Kutil on liikumisegagi tegemist ning ründajatast pole. Ka polnud Valeril oma jutu tõestuseks ühtegi haava ette näidata. Need olevat juba paranenud. Koer oli minu juures ja mõtlesin ta kohe sülle, kuidas ta sai hüppata, sest sinna ta ajab niisugust jama juttu. Koerad kisuvad ja jäävadki kiskuma. Sinna pole midagi parata. Kuidas aga peaksid inimesed käituma, kui samasugusesse olukorda satuvad? Kuna kahjud on nüüd suured ja olulised tervise kahjused on tekitatud kas siis loomale või inimesele endalegi, siis politsei poole, et siis on ka kriminaalmenetuse algatamise alus olemas. Ja kahju nõue kohtu poole kindlasti, kas mõlemad siis moraalne kui ka varaline kahju. Kui nüüd hakatakse vassima, et minu koer ei ole rünnanud või mingi sarnane juhus on, siis kindlasti tuleb kohe sündmuskohal võtta tunnistajate andmed ja kindlasti võtta ka selle inimese, selle loomaomaniku enda andmed. No inimesed vahetihti ei taha ju oma andmeid anda, kui see lõhnab raha välja käimise järgi. No vastutustundlikud loomapidajad ikkagi annavad need andmed juba tulenevalt süütundest ja selle asja klaarimise kohustusest. Seis on äkki hinge võlgade vahe, ei tundugi meeletus. Proua Hildegard Pruudeni säästudest on kuti ravi neelanud tänaseks juba 623 eurot ja 24 senti. Vanas rahas teeks see peaaegu 10 000 krooni. Ja südikas vanadaam kavatseb selle Valeri Brellilt välja nõuda. Eestimaa Loomakaitse Liit on talle selle raskel teel ka abiks ja juba lähiajal peaks hagi mõne kohtuniku lauale jõudma. Loomoraal on aga lihtne. Isegi kui väikesed elukad klähvivad ja närvidele käivad,
siis vähemalt avalikus kohas, vastutab alati suurema koera kui suurema ohuallika omanik. Uhbus ja ärm, kõik mis...